En toutes ces années, on a eu plusieurs contacts avec les humains. Ils ont volé, ils ont tué. Et ils ont tout détruit. Plusieurs fois aussi. Et nous, on les a laissés faire. Et c'est la raison pour laquelle on a tout perdu. Notre terre adorée n'est plus du tout la même. Là où poussaient de magnifiques fleurs de toutes les couleurs, il n'y a maintenant que sécheresse et désert. Là où jadis l'air vibrait du chant de milliers d'oiseaux différents, il n'y a maintenant que silence. Là où les phoques et les autres animaux de la mer s'élançaient dans les vagues, la vie maintenant tire à sa fin. Les Galapagos, notre merveilleux chez nous, n'est guère plus qu'un misérable amas sombre de pétrole. Le monde entier n'est plus qu'un misérable amas sombre de pétrole. Et il ne reste plus que cet endroit-ci. Mais si vous ne faites rien, cet endroit ne deviendra rien d'autre qu'un tas de cendres et de poussière. Car l'homme n'est rien d'autre qu'un voleur qui surgit la nuit et prend ce que bon lui semble. Il est comme le serpent qui dévore sa propre queue pour survivre. Mais la terre n'appartient pas à l'homme. Il en est seulement qu'une infime partie. L'homme n'a pas tissé l'étoffe de la vie. Il n'en est qu'un simple fil. Tous, on partage le même souffle. La brume qui s'élève des vertes forêts luxuriantes, la brise rafraîchissante des montagnes rocheuses, le parfum odorant du vent après la pluie rafraîchissante, les plantes, l'homme et nous, les animaux. Mais l'homme ne se rend pas compte que ce qu'il fait à la terre, ultimement, c'est à lui qu'il le fait. Et lorsque la terre sera finalement détruite, et que les animaux en auront été chassés ou qu'ils seront morts, l'homme sera le maître de la terre, et il sera seul. Ensuite, désemparé et désespéré, il sera lui aussi supprimé de la surface de la terre. Mais ce n'est qu'une mince consolation pour nous. Chacun de vous périra si vous ne vous défendez pas vous-même contre l'humanité.